Horas ma di hita saluhutna. Parhalado pasahathon selamat ari Minggu tu sude ruas na mandohoti parmingguan on. Martua ma angka na ro di bagasan Tuhan i. Minggunta sadari on i ma Minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik Minggunta sadari on, asi ni roha ni Jahowa hot ro di saleleng ni lelengna. Tapuji ma Debata di bagasan las ni roha, taendehon ma, puji Jahowa ale tondingku. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on ro rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro di saleleng ni lelengna do na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, na badia do Ho, pardosa do ianggo hami. Alai diondingi Ho do angka na marhaposan, jala na maporus tu Ho. Ala ni i, ro hami tu Ho, mangasahon asi ni roham. Sai unang tulak hami sian jolom, angkup ni i, lehon di hami roha na girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i, jala diparbadia i. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tu adopan ni Tuhan Debata, tatopoti ma dosanta na godang i, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, jala Amanami, hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on, o Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami. Na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi roham di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho. O Tondi Parbadia, pangapul ni na marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit binah ni dosanami i. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami, sai tangihon ma hami, o ale Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di parmingguonta di basa tingki on, i ma na tarsurat di 1 Tesalonika 5, mamungka sian ayat 12 sahat tu ayat 24. 1 Tesalonika 5, ayat 12 sahat tu 24. Tajaha ma marsoring-soring. Huelek-elek hami ma hamu ale angka dongan, tanda hamu ma angka na mangkalojahon hamu, angka na manguluhon hamu marhite-hite Tuhan i, ro di angka na paingothon hamu. Alai huapoi hami ma hamu ale angka dongan, Sai paingot hamu ma angka na so maradat, apuli hamu ma angka siotik roha, anju hamu ma angka na gale, lam bas ma rohamuna dompak saluhutna. Tongtong ma hamu marlas ni roha. Mandok mauliate ma hamu siala saluhutna i. Ai i do pinangido ni Debata sian hamu marhitehite Kristus Jesus. Unang lea rohamuna di panurirangon. Pasiding hamu ma nasa rumang ni na roa. Haposan do Ibana na monju hamu, sai pasautonna do i. I do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na nihatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama parguru na satudosa, na tumpa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon ni Meri, di pangomoan ni si Pilatus, na tarpajal do Ibana di hau pinarsilang. Tabege ma koor Ina Kamis, diuduti koor Seksi Sending tim 2. Warta Jemaat HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Minggu 17 Agustus 2025. Sada, nama Minggu. Goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu 10 dung Trinitatis. Dohot tema, Asi ni roha ni Jahowa hot ro di saleleng-lelengna. Dua, partamiangan sektor. Di ari Jumat tanggal 29 Agustus 2025, dipatupa hurianta do partamiangan sektor maringanan di bagas gareja on. Turpuk jamita dienet sian Poda 25 ayat 2 sahat tu ayat 6, dohot tema, Jesus Kristus manguluhon hita ro di saleleng-lelengna. Antong, ria ma hita ro tu partamiangan i, dibuka masuk pukul 19.30 WIB. B, hombar tu keputusan rapat parhalado na di tanggal 19 Juli 2025 naung salpu, ditotophon i ma kantong persembahan di setiap kebaktian sektor dipadalan gabe dua kantong, mulai bulan September 2025. Tolu, dakdanak na sorang. Na di ari Selasa tanggal 19 Agustus 2025, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru tu keluarga Amang Leonardo Nababan, Inang Meri boru Ambarita. Hipas do dakdanak i songon i nang natorasna. Alamat keluarga, Jalan SMP 135, RT 6, RW 12, nomor 27, Pondok Bambu. Ruas sektor 3 WIK 10. Parhalado rap dohot sude ruas ni hurianta pasahathon selamat atas kelahiran anak keempat. Sai ditambai Tuhanta ma pasupasu tu natoras laho manogunogu dakdanak i. Opat, Dewan Koinonia A, Seksi Sekolah Minggu. Di ari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025, mulai pukul 9 sahat tu 17 WIB, dipatupa hurianta do pembinaan guru sekolah minggu manang GSM, HKBP Resort Pondok Bambu, maringanan di aula lantai 2. Dohot tema, menjadi guru sekolah minggu yang berdampak berbasis nilai transformasi. Yakobus 1 ayat 5. Pembicara Mister Spirit Saut Sitompul, Doktorandus M.Si., CM Etos Master dan Motivator Internasional. B, Seksi Remaja. Di ari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025, mulai pukul 17.30 WIB, dipatupa hurianta do PA Remaja, maringanan di konsistori gareja, na niuluhon Inang Sintua Ina boru Sitorus. Nas PA dienet sian Lukas 15 ayat 11 sahat tu ayat 20. Pinangido tu sude remaja ni hurianta dohot parguru malua asa ria mandohoti acara PA i. C, Seksi Ina Hana. Kebaktian Padang Ina Hana. Di ari Selasa 26 Agustus 2025, mulai pukul 9 WIB sahat tu na sidung, Seksi Ina Hana Resort HKBP Pondok Bambu, na nidohotan ni Amang Pandita Resort, Pendeta Doktor Jusen Boang Manalu, mandohoti kebaktian Padang Distrik 8, DKI Jakarta, maringanan di Buperta, Cibubur. Tatangiangkon ma asa denggan mardalan acara i. D, PA Punguan Pasutri. Di ari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025, pukul 18 WIB sahat tu na sidung, Punguan Pasutri ni hurianta patupahon seminar tu ruas ni hurianta maringanan di aula lantai 2 gereja. Dohot tema fenomena LGBT menurut pandangan iman Kristen dan pelayanan bagi yang mengalami pergumulan. Pembicara Amang Pendeta Doktor Jusen Boang Manalu, dohot Amang Sihol Situmorang, sian komunitas Transformed Life Community. Pinangido tu ruas ni hurianta, asa ria mandohoti acara seminari. Lima, Dewan Marturia manang Seksi Sending. Di Minggu sadari on tanggal 24 Agustus 2025, hurianta patupahon Minggu Sending HKBP Resort Pondok Bambu, jala na marjamita di parmingguan manogot pukul 7 WIB dohot di parmingguan arian pukul 9.30 WIB, i ma Amang Pendeta Sarip Amsal, S.Th., Pendeta Fungsional HKBP Cijantung. Jala dung sidung manjaha tingting, di parmingguan pukul 7 WIB dohot pukul 9.30 WIB, Ketua Seksi Sending di hurianta pasahathon hata sambutan taringot pangkobasion sending di HKBP Resort Pondok Bambu. Jala di Minggu sadari on papungu pelean tu jolo do hita, dung sidung jamita, laho pasahathon tu Pos Pekabaran Injil Selabu, Kabupaten Meranti, Provinsi Riau, laho mangurupi pembangunan rumah dinas petugas sending di Pos Pekabaran Injil Selabu. Onom, Dewan Diakonia, pasahathon ulos las ni roha. Di Minggu sadari on tanggal 24 Agustus 2025, di parmingguon pukul 9.30 WIB, dipatupa hurianta do pasahathon ulos las ni roha tu Inang Nyonya Doktoranda Porman Tampubolon boru Simanjuntak, ala naung gok umur nasida 70 taon, na di ari Jumat tanggal 22 Agustus 2025 naung salpu. Di ari Selasa tanggal 26 Agustus 2025, pukul 10 WIB, dipatupa hurianta do pasahathon ulos las ni roha tu Inang Nyonya Tumonggo Parulian Rosida Tampubolon boru Siahaan, ala gok umur nasida 70 taon, di ari Selasa tanggal 26 Agustus 2025 naeng ro. Mardomu tu kondisi ni kesehatan ni inang i, ndang boi ro tu gareja. Keluarga mangido ulos las ni roha dipasahat ma di bagas ni ianakhon nasida keluarga D.F. Marpaung, inang boru Tampubolon, alamat Jalan Laut Samudra, Blok E9, nomor 14, Kapling TNI Angkatan Laut, Duren Sawit. Pitu, Pandidion na Badia. Hombar tu program ni hurianta di ari Minggu, tanggal 7 September 2025, na naeng ro, di parmingguan pukul 9.30 WIB, dipatupa hurianta do Pandidion na Badia. Pinangido tu angka natoras, na so tardidi dope ianakhonna, asa didaptarhon tu sintuawitna be, manang tu sekretaris gereja, huhut mamboan akte lahir anak, jala pinangido tu angka natoras, asa ro di ari Jumat, tanggal 4 September 2025, pukul 17 WIB, laho mandohoti katekisasi Pandidion na Badia, maringanan di konsistori gereja. Ualu, ucapan terima kasih. Parhalado dohot sude ruas HKBP Pondok Bambu pasahathon mauliate tu keluarga Inang Nyonya Sihol Simamora boru Silaen, Ompung Rodo, na menyumbangkan 50 sak semen tu pembangunan rumah gedung Moria Baru. Sai dipasupasu Tuhanta ma nasida, suang songon i nang na niula ni tangan nasida. Sia, amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di ari Minggu tanggal 31 Agustus 2025, dipatupa hurianta do papungu amplop, i ma tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja, tapasahat ma i tu jolo dung sidung jamita. 10, pelantikan panitia Pesta Gotilon, pembangunan dohot Natal 2025. Di ari Minggu tanggal 31 Agustus 2025, di parmingguan pukul 9.30 WIB, Dung sidung manjaha tingting, dipatupa hurianta do pelantikan panitia Pesta Gotilon, Pembangunan dohot Natal 2025 HKBP Resort Pondok Bambu. Parhepengon, pelean tu huria 7.144.381 rupiah. Dua, pelean tu pusat 8.394.650 rupiah. Tolu, pelean tu DSA 705.229 rupiah. Opat, transistori 450.000 rupiah. Lima, panitia pembangunan 11.595.000 rupiah. Pungu ma sude 28.289.260 rupiah. Songon i ma tingting di hurianta di bagasan minggu on, sai dipasupasu Tuhanta ma sude panghobasion dohot pelean i, bahen sangap dohot pujipujian di goar ni Tuhanta. Pinasahat ma tingki tu ketua seksi sending mandok hata. Shalom. Terima kasih atas waktu yang diberikan untuk kami untuk menyampaikan sepatah kata, di mana kita mengucap syukur HKBP, Sending HKBP saat ini sudah berusia 126 tahun dan diikuti oleh Sending HKBP Pondok Bambu yang berusia 13 tahun. Yang terhormat Amang Pendeta Resort HKBP Pondok Bambu, Amang Buang Manalu, Amang Pendeta Fungsional, Amang Pendeta E. Tindaon beserta Inang Bibelvrouw, Inang Juliani boru Tarihoran, Amang dan Inang parhalado kami HKBP Pondok Bambu, Amang, Inang, serta adik-adik kami jemaat HKBP Pondok Bambu yang kami kasihi. Terlebih untuk teman-teman kami satu pelayanan, seksi sending, tim doa, di mana saya mewakili ya untuk menyampaikan sepatah kata. Puji Tuhan, kita bergembira pada hari ini, terlebih kami, di mana kita bersama-sama dapat menyampaikan puji syukur, kita melakukan ucapan syukur untuk sending HKBP yang sampai saat ini masih berjalan di usia 126 tahun. Dan di HKBP Pondok Bambu, sending telah berusia 13 tahun, masih muda. Tapi kami tetap semangat. Di dalam pelayanannya, Amang, untuk HKBP pusat lebih banyak kepada sending keluar, yaitu sending kepada orang-orang atau masyarakat yang belum mempercayai Yesus Kristus sebagai Juru Selamat. Tetapi kita di sini untuk sending HKBP Pondok Bambu, kita mengambil peran di dalam pelayanan sending ke dalam, di mana kita meneguhkan iman percaya kita dan membawa berita sukacita untuk jemaat HKBP Pondok Bambu maupun jemaat warga lainnya. Pelayanan yang telah kami lakukan di dalam 13 tahun ini, terakhir kami juga melayani, ikut terlibat melayani jemaat na sudah gogo, jemaat yang sudah sakit di rumah, sudah lama bertahun-tahun tidak bisa beraktivitas, pergumulan, juga melayani ke penjara, lapas, melayani ke rumah panti jompo, panti asuhan, dan yang terakhir kami juga mulai peduli memikirkan bagaimana saudara-saudara kita yang ada di daerah di pelosok, yang mereka ada dalam penginjilan. Pada saat beberapa waktu yang lalu, gereja kita HKBP Pondok Bambu sudah berapa kali memberikan bantuan dana kepada pelayanan di pos pekabaran Injil di suku Anak Dalam, Jambi. Nah, untuk saat ini kami ingin juga berpartisipasi di dalam membantu pos pelayanan pekabaran Injil untuk yang masih dalam kondisi terbatas fasilitas untuk para pelayan, yaitu di pos pekabaran Injil Seilabu, Kabupaten Kepulauan Meranti, Provinsi Riau. Jika dilihat di gambar, sungguh prihatin, dan tujuan kami adalah membantu membangun rumah dinas petugas penginjilan yang ada di Seilabu, Kabupaten Meranti, Provinsi Riau. Semoga kepedulian kita, Gereja HKBP Pondok Bambu, dapat memberikan semangat untuk saudara-saudara kita yang pada saat ini dalam proses penginjilan, yang dipimpin oleh Bibelvrouw Sania. Amang inang yang kami kasihi, mungkin banyak sudah berjalan 13 tahun, tapi banyak mungkin hal-hal yang kekurangan kami lakukan. Tapi kami tidak henti-hentinya selalu mohon doa dari seluruh parhalado, seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu agar pelayanan kami berkenan dan dapat membangun semangat iman rohani kita semua di jemaat HKBP Pondok Bambu. Untuk ini kami juga akhir kata mengucapkan cukup prihatin untuk kehadiran jemaat kita di gereja. Kami mintakan untuk bagaimana kita juga bersama-sama untuk saling mensupport sesama di keluarga kita mungkin atau di teman-teman kita. Seperti yang dikatakan di dalam 2 Timotius 4 ayat 2. Beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah. Tegurlah, nasehatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Jadi, jika kelowongan kehadiran jemaat kita pada akhir-akhir ini ada di tengah-tengah keluarga kita yang sudah tidak lagi ingin beribadah, marilah kita bersama-sama, kita saling mendukung bagaimana kita memberi support dan dorongan terhadap jemaat-jemaat kita yang mungkin selama ini jarang hadir, bisa kembali hadir untuk beribadah di gereja kita. Akhir kata, kami juga mengucapkan terima kasih atas dukungan Amang Pendeta Resort HKBP Pondok Bambu dan juga parhalado yang tidak henti-hentinya mensupport pelayanan kami, dan begitu juga jemaat HKBP Pondok Bambu menerima dengan sukacita pelayanan kami. Dan juga Amang, untuk sukacita kami berusia 13 tahun. Kami nanti mungkin di akhir dari ibadah ini ada kami sampaikan pembatas Alkitab. Ini mungkin waktu di awal kita ada terima di buku acara. Berdasarkan inilah dikenang inang ya, 2 Timotius inang amang, 2 Timotius 4 ayat 2. Marilah kita terus-menerus kita dukung untuk saudara-saudara kita yang mungkin sudah mulai jarang hadir di gereja, agar terus tetap mereka merindukan untuk ibadah di gereja. Dan terakhir, kami juga nanti sepulang dari ibadah kita, ada tali kasih kami berupa snack, apa adanya amang dan inang ya, tapi kita menikmati dengan penuh sukacita. Biarlah pelayanan kami, sending tim doa HKBP Pondok Bambu yang mendukung 126 tahun sending HKBP, bisa kita terus berjalan dengan baik. Akhir kata, sebelum kami kembali ke bangku kami, amang dan inang, kami mohon izin untuk menyampaikan yel-yel semangat kami, yel sending. Mari teman-teman, sending HKBP. Sending HKBP. Sending HKBP Pondok Bambu. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. pasahathon ulos las ni roha. Huria ni Tuhanta, songon naung tangkas tatangihon nangkin di tingting ni hurianta, di ari Jumat 22 Agustus na salpu, nunga dibasabasahon Tuhanta umur 70 taon tu inang na tahaholongi dison, Inang Nyonya Tampubolon boru Simanjuntak. Alani i amang inang, dison ma hami mewakili hita saluhutna laho pasahathon ulos las ni roha. Mandok mauliate tu Tuhan i, jala huhut mangido di bagasan tangiangta, asa ditumpak Debata inanta Nyonya Tampubolon boru Simanjuntak on laho mandalani ari ni ngolu na pinasahat ni Tuhanta dope, tongtong digomgom di bagasan hahipason, las ni roha, songon i nang saluhut pomparanna. Alani i inang, didok hata ni Tuhanta di Jesaya 46 ayat 4: Sahat ro di hatutuamu, sai tongtong do Ahu. Jala ro di na ubanon, sai Ahu do mangusung hamu. Ahu do mambahensa na sai laon. Ahu do mangompa, Ahu do mangabing, jala Ahu paluahon nuaeng. Didok umpasa, nidurung porapora pinamasuk ma i tu bagas tabutabu. Ganup na burju jala na serep marroha, sai dapotan pasupasu. Alani i pasahaton ni huria ma ulos las ni roha tu inang, dohononna i ma songon na nidok ni umpasa: Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Nuaeng sahat ma ulos las ni roha tu inang. Sai leleng ma inang mangolu sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Koor gabungan diuduti dohot koor ama. Marende hita sian Buku Ende 534, jala tapapungu ma peleanta. Di ginjang di surgo, disi do rade sinangkap ni roha ni jolma sude, sinangkap ni roha ni jolma sude. Rade dibaen Jesus jambarta disi, paima ro hita maringan tusi. Paima ro hita maringan tusi. Sude manisia na masuk tusi, marsomba tu Jesus partogi tusi, marsomba tu Jesus partogi tusi. Disi ma marsomba marende sude tu Tuhan Jahowa sigomgom sude, tu Tuhan Jahowa sigomgom sude. Di ginjang di surgo, disi do rade sinangkap ni roha ni jolma sude, sinangkap ni roha ni jolma sude. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita. Ala mungkin baru on do hami ro tu huria on di Minggu siang. Molo Minggu pagi, 3 bulan manang 2 bulan na salpu nga ro iba tuson. Jadi hurasa perlu do marsitandaan hita ate. Kata bangsa Indonesia, tak kenal maka tak sayang. Jadi saya akan memperkenalkan diri. Memang nga dibaen di tingting, molo goarhu Pandita Sarip Amsal. Kadang-kadang jolma manungkun Amsal i masuk tu dia do, i do kan. Jadi sai alusanku ma, na penting, na pasti masuk surgo. Molo au sandiri sian Jawa Ponorogo, ya. Sian Jawa Ponorogo, alani suaraku lebih gogo sian Partoba. Ala di Ponorogo i memang daerah bukit, alai tandus do sekaligus, molo ndang gogo ndang bege dongan. Alani ma sude angka halak Jawa na paling gogo suarana i ma sian Ponorogo. Ya. Na asing i alus-alus do. Jadi, tingki SD di Medan, SMP di Medan, alai STM au di STM HKBP Pematang Siantar, taon 79 sahat tu 82. Habis i baru karejo di Medan, kuliah di Medan, alai ndang sae dope tor mangoli. Jadi mangalap boru ni raja i, boru Pangaribuan, sian Gasaribu, Laguboti. Ya. Dibasabasahon tolu dakdanak di hami, sada boru dua baoa. Opat pahompu, sian boru dua, sian anak dua, sada nai ma ndang mangoli dope. Jadi sada ma rap dohot au, i ma boru siangkangan, boru sasada, na mangalap marga Simanjuntak, alai tor jou Tuhan i ma. Dua dakdanak ditinggalhon rap dohot hami. Songon i si nomor dua tu boru Hutajulu. I ma mungkin melayani di HKBP Cijantung sebagai pendeta fungsional. Ale. Di taon 1987, borhat au tu Sending sebagai evangelis sampe 1996. Sekitar 10 taon, habis i baru ditawarhon HKBP ma au gabe sekolah pandita di Pematang Siantar, dengan harapan sai adong ma beasiswa taon 96. Ate. Hape taon 96 masalah genting ni HKBP, beasiswa i sirna ma. Ndang adong be beasiswa i, naeng mundur maila iba. Gabe adong ma istilah ni angka dongan, hupatupa ma disi seteleng goarni, dohot sepeda, martiga-tiga es buah ma au di STT HKBP. Jadi molo donganku mulai taon 96 sahat tu 2000, sai didok ma mananda au alana sai marjual es buah sambil menghidupi segala kebutuhan ni kuliahku, alai molo dakdanak inanta ma mangalehon pembutuhanna, berjuang habis-habisan siang dan malam. Karena memang tabungan ndang adong, alana tingki di Sending pe, sabulan balanjo habis do untuk saminggu kebutuhan. Jadi ndang adong be na asing, kecuali basa-basa ni Tuhan i di tonga-tonga ni keluarga ni pandita disan, ala adong do na digoari kebutuhan sehari-hari i ma sagu. Sagu. Ya, oh, nyo. Oke. Sagu digobak itu lebih murah, alana sagu itu menjadi kebutuhan sehari-hari tu halak asli daerah Belitung, daerah pesisir Sumatera bagian timur, mulai dari Pakning sahat tu Pulo Tiga. Jadi na ditawarhon Sending nangkin na dipaboa di slide, i ma pos ketiga na hubuka hami sekitar tahun 1992. Jadi bangunan i hira-hira nga hampir 30 tahun, tahun 2000 manang tahun 2002 i dibangun, habis bocor ma sude. Songon i ma keadaan ni sending na adong di HKBP di daerah Selat Panjang, Pulau Meranti dan sebagainya. Karena jabu ni huria selalu bergandengan dohot gereja, alani ma ndang adong be kamar disi, na adong kelambu do. Jadi kamar ni dakdanak kelambu ma dibaen, kamar ni amanta dohot inanta kelambu ma, asa unang tergigit nyamuk, ya. Jadi i do sistem disan, jadi mangido ma halak i pangurupion sian hita asa boi dibangun layak huni ma angka jabu ni petugas sending. I ma mungkin parsandanta, boi do annon diuduti di hari-hari yang akan datang, ate. Molo pe godang angka na hurang lobi di tonga-tonga ni pasahaton hata ni Tuhan i melalui bahasa Batak, ba maklum ma hita ate, ala memang sian Ponorogo do au. Jadi ala mangalap boru ni raja i, ingkon arga do, gabe mangalap boru ni raja, ingkon dirajahon ma. Gabe dirajahon ma au, gabe marga Pasaribu. Pasaribu. Iya. Jadi gabe Pasaribu ma au setelah berumur sekitar 50 tahun. I ma mungkin na boi perkenalanta. Jadi hata ni Tuhanta na gabe renungan di tonga-tonga ni parpunguanta minggu on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 103, tamulai ma sian ayat 15 sahat tu ayat 18. Hujaha ma nenget-nenget ate, asa tabege sekaligus tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta be. Songon duhut-duhut do ari-ari ni jolma na gale i, marbunga ibana songon bunga di ladang, ai dibolus alogo ibana, jadi ndang disi be, jala ndang tartanda be ingananna i. Alai anggo asi ni roha ni Jahowa sian saleleng-lelengna, do ro di saleleng-lelengna di angka na mangkabiari ibana, jadi hatigoranna marnini marnono. Di angka na mangaradoti padan binahenna i, dohot patupahon angka patikna i. I do anggo sahatna. Amang inang, adong piga-piga hal na perlu gabe tapahusor-husor di rohanta, kesaksian manang ende na dirangkum si David manang si Daud di pengalaman ni ngoluna. Saleleng si Daud mangolu sahat tu ari na dijou Tuhan i. Disi si Daud manggambarhon songon alogo sambing do hape ngolu on. Seolah-olah ndang adong be na boi dibaen si David. Hape na tatanda si David halak na terkenal, raja na luar biasa, raja na hebat, raja na disegani seluruh liat portibi on pada masa i. Hape tersangkut ma si David di hagaleonna, i ma membunuh si Uria, gabe didok imana ingkon mate do. Ala dosa na diulahon ni si David di tonga-tonga ni bangso i. Disimpan secara rapi, dibungkus secara begitu luar biasa, seolah-olah sude mardalan do denggan. Ndang adong be na mamboto, ndang adong be na curiga tu si David. Alai diboto Debata do aha na niula ni si David di tonga-tonga ni harajaonna, di tonga-tonga ni huasona, gabe didok si Natan ma tu si David pasahathon hata ni Debata, mulai sadari on ingkon mate do ho ala ni dosam. Gabe tumatangis ma si David. Didok pengampunan, didok si David mandok, Tuhan, joram ahu. Gabe adong do asi ni roha ni Debata mamereng si David gabe diampuni. Alani ma David sai terus menerus mandok, ingkon Debata do pujionku. Tu Debata do haposanku. Debata do batu na luar biasa mangondingi ahu di tonga-tonga ni pergumulanku. Ndang holan di tonga-tonga ni hasalangku, alai di tonga-tonga ni pemberontakan ni anak-anakku pe, Debata do na mandongani ahu. Menghilangkan seluruh kehidupan persoalan, Tuhan yang selalu membantu dan menolong dia. Walaupun hidup dia seolah-olah seperti rumput yang sedang berkembang, songon duhut-duhut i ma, sogot boi berkembang, sogot nai boi menghilang. I do sasintongna kehidupan ni jolma atau manusia di tengah-tengah dunia ini. Alani adong ma ingkon adong tekad ni si David mandok, molo songon i do ngolungku, ingkon adong do kepastianku, Debata ma donganku, Debata do terus mangolu di rohangku. Alani aku akan hidup di rumah Tuhan seumur hidupku. Alani ma kadang-kadang, khususnya, mauliate ma di Tuhanta tu inang boru Simanjuntak na nunga manjalo ulos, ate. Dipasu-pasu Tuhanta ma, na songon na didok ni amang pandita i, ba mungkin adong ma hal-hal na luar biasa di tengah-tengah pengalaman ngolu ni inang dohot keluarga, sai ganjang ma umur, ate. Sai murah ma rejeki, ya. Songon i ganjang ni ulos, godang ganjang ni umur, sekaligus godang do rambu ni isi, tong godang pinoparmu. Dipasu-pasu Tuhan ma sude angka na menikmati asi ni roha ni Debata. I do na didok ni kadangkala tingki berulang tahun angka keluarga, sai berharap do hita, apalagi molo nga 80, 90 tahun, sai sangkap i angka pinomparna ma merayakan ulang tahun, alai dengan adong kepastian, molo boi adong do kepastian ni keluarga i mandok tu natua-tuana, ingkon masuk tu surgo ma. Dibaen ma ulaon na badia dohot, aha goarni, sulang-sulang, sulang-sulang aha do molo 80 tu ginjang? Angka na, iya, sulang-sulang hariapan ninna. Manang, ya, songon i ma pesta na bolon, gabe ndang boi, ndang mampu be iba mangunyah, alai sai disulangi angka pahopuna sampe loja, ate. Sude manulangi, songon i ma lojana, ate. Alai na pasti keluarga mengharapkan molo nga 80 taon tu ginjang sai adong do kepastianna, molo mate pasti do masuk surgo. Tarsongon i ma. Jadi anakna i pe kadang-kadang, amang pendeta, ba ro ma tu jabu manang dua tolu hali, dok ma tu omakku asa pasti do adong masuk surgo oma, ninna. Jadi laporan ni pandita i mandok, pasti do amang, nga mangkatai ahu, nga marsiajar hami na dua. Sai adong do kepastian, porsea do, adong do haporseaonna mandokkon ingkon masuk surgo. Ro anakna on sogot acara pesta sulang-sulang, isungkun ma, oma, molo mate ho tu dia ma ho? Tu Toba ma molo boi, ninna. Jadi muara ni jolma kadang-kadang holan tu Toba, ndang tu surgo. Jadi kita harus, apa? Kita harus punya kepastian bahwa hidup yang kita jalani ini adalah hidup dalam kasih setia Tuhan. Surgo tujuan hidup kita bersama. Ya. Karena ke situlah kita harus menuju segala sesuatu. Karena itu kita mau mengatakan bahwa hidup yang singkat seperti duhut-duhut i, ingkon adong do kepastianta surgo do bagian ni angka sude jolma na porsea. I do tona ni si David tu sude bangso Israel. Ya, ada kepastian, ada kasih setia Tuhan di dalam kehidupan orang-orang percaya. Kehidupan orang-orang percaya ini juga bahwa Tuhan tetap selama-lamanya kasih setianya tu sude jolma. Sude do adong pergumulan? Sude. Hamu dohot ahu. Ndang sude pandita pe, sude sintua pe, sude parlado dohot sude ruas ni huria, adong do pergumulanta. Songon i ma si David. Ndang holan pergumulan mangalo angka na di luaran. Pergumulan ni jabu pe na luar biasa do pergumulan ni si David. Dialo na i do. Sai tumatangis menghindar satu. Luar biasa. I do ditumpahon di dalam endena i, puji-pujianna i, mengatakan bahwa, "Pujilah, hai jiwaku. Tuhan adalah satu-satu tempat perlindunganku, tempat batu karangku. Tanpa Dia, maka hidup yang sedang kujalani adalah hidup seperti rumput yang tidak berarti. Aku mau hidup ini berarti, maka aku menanti kasih setia Tuhan yang dinyatakan untuk selama-lamanya kepada setiap orang yang takut akan Dia." Alani ma pengampunan na dijalo ni si David sian Debata, boi do si David mengampuni anakna si Absalom na memberontak. Songon dia hita? Boi do hita mengampuni? Boi do hita mengampuni pasangan hidupta? Boi do hita mengampuni sesama punguanta? Boi do hita tidak tersinggung antara satu dengan yang lain? Molo ndang boi do hita mengampuni, bah, nga rugi total hita isi. Ya. Kerugian total karena Tuhan sudah mengampuni, Tuhan sudah menyelesaikan setiap kesalahan kita. Tuhan telah mensempurnakan segala pelanggaran kita dengan darah-Nya. Saudara dan saya punya kelemahan yang sama. Abraham pe songon i do. Tabayangkon kesalahan Abraham na luar biasa. Didok, ibotona do dongan saripena. Kan luar biasa. Alai diampuni Debata do disi. Dipaulak Debata do tu si Abraham. Songon i si David. Si Uria dibungkus dengan segala taktik dan politik yang luar biasa, diboto Tuhan i do. Alai diampuni Debata do di dalam kelemahanna. Dijalo Debata do gabe anak hasianna. Songon i si Apollos. Si Paulus. Pembunuh luar biasa, pemusnah luar biasa, hape ditangkup Debata do gabe anak hasianna. Walaupun sakit penyakit yang dia derita tidak pernah sirna dari hidupnya sampai akhir hayatnya. Hamu dohot ahu, godang do kelemahanta, godang do angka dosanta. Molo ndang boi hita mengampuni satu dengan yang lain, nga susah tong hita. Apalagi tu pasangan hidup. Kadang-kadang perlu tong, ndang salah pe minta maaf sama istri supaya aman. Bagaimana hidup ini supaya kita saling mengampuni satu dengan yang lain? Karena hidup memang Ya, sulit, apalagi godang do lansia ison songon iba. Ya. Molo lansia olahraga na boi lari manang mardalan? Mardalan, ndang boi lari ate. Karena apa? Karena hidup ini adalah perjalanan, ndang pelarian. Ate. Iya. Hidup yang kita jalani ini adalah perjalanan, bukan pelarian. Karena itu, karena perjalanan harus kita nikmati dan menikmati itu dengan doa dan sukacita. Songon na di epistelta i. Tona ni si, atau nasehat ni si Paulus tu huria Tesalonika. Jalan yang kita jalani, tapak yang kita tapaki itu adalah pemberian kasih karunia Tuhan. Ndang alani jagonta, ndang alani malonta, ndang alani hebatta, holan alani asi ni roha ni Debata do boi hita mardalan di setiap langkah demi langkah dari perjalanan kehidupan ini. Alani i ma boi do hita mengakui kelemahanta di adopan ni Debata? Mampukah kita mengutarakan segala kesalahan kita di depan Tuhan seperti Daud? Dengan segala pelanggaran yang luar biasa, dia memandikan abu dan dia terus-menerus menangis dan berkata, "Asi ma roham." Mungkin di tonga-tonganta, di perjalanan ni ngolunta, hea do hita tumatangis alani pangalaho ianakkonta. Suang songon i pasangan hidup, ekonomi, dan begitu juga sakit penyakit. Alai tim sending, apakah yang semboyan yang dia katakan berkobar, bersinar, dan tetap semangat punya dampak atau tidak? Kan gitu. Ada dampaknya atau tidak? Iya. Molo adong dampak, ingkon luar, haroro ni sending di punguan, haroro ni sending di na marsahit, haroro ni sending di na marhabot ni roha, boi gabe adong dampak terhibur. Unang gabe arsak ni roha. Iya. Adong do songon i kehadiranta baen gabe arsak ni rohanta, arsak ni roha ni dongan. Nga marsahit dongan, leleng marsahit ketemu. Beh, songon na tamba pucat do. Tamba gale muse, inna. Akhirna gabe lemas, ndang berdampak. Tamba menyusahi, tamba menekan di dalam kehidupan. Songon i ba tingki Covid. Pertama Covid hona maut. Bulan 3, satu bulan 4 naeng Paskah. Sebulan ma mengingani rumah sakit Duren Sawit. Sai tiap hari ro telepon dohot video call. Beh, masa tamba pucat ho, tamba marniang ho, tamba songon on. Gabe susah ma pikiran i bahkan. Tertekan. Alani pamate ma HP, habis ma. Ndang adong hubungan tu na asing kecuali tu Tuhan i. Disi ma mulai songon dia do marsaor tu Tuhan i. Mangendehon Tuhan adalah gembalaku. Hanya Mu-lah yang dapat aku mengadu. Dokter pe holan mandok, badai pasti berlalu. Ndang olo jonok. Ndang demam, dilehon parasetamol. Tiap hari mangalap parasetamol. Bah, molo adong sakit paru-paru manang aha, selesai ma. Ya. Itu realita yang sedang kita jalani di dalam kehidupan ini. Sehingga kita boleh menyatakan bahwa kelemahan yang ada di dalam kehidupanku itu harus menjadi alu-aluku tu Debata asa boi hita diampuni. Alani ma, andalhon ma Debata di setiap sisi kehidupanmu. Andalkanlah Tuhan di sisi perjalanan kehidupan, agar kita tidak lagi kecewa ketika kita sudah mengalami masa lansia. Kita harus bersyukur karena tidak semua orang boleh menikmati masa lansia. Bersyukurlah kita ketika kita dituntun sampai hari ini, sehingga hari ini boleh kita menikmati kasih setia Tuhan. Karena sumber kekuatan hanya bersumber daripada Tuhan. Tidak ada yang lain. Alani i ma molo petugas-petugas ni sending on, molo adong do cita-citana sesuatu, pasti do terganggu. Karena dia pasti mengandalkan pikirannya, mengandalkan kekuatannya, mengandalkan keberadaanna. Alai molo dung sending na jolo, terputus do cita-cita. Ala boha? Alana memang ndang adong harapan. Holan mengandalhon Tuhan i ma. Tuhan ma na boi dengan caranya untuk memberikan segala sesuatu. Sai huingot do na jolo par Jakarta on karejo di pengeboran minyak, singgah ma tu daerah Sending, pas ma muse masalah ni HKBP tahun 92, tahun 94, ndang dapot balanjo ma piga-piga bulan, ro ma halak par Jakarta on tahun baru. Sihol rohana marminggu. Diboan ma di hami kue Khong Guan. Khong Guan dua, ya. Alana na jolo, tahun baru pe ndang boi sanga manuhor kue, kan. Songon i ma las ni roha niba alana manjalo kue Khong Guan, boi do tahun baru hami menikmati kue Khong Guan dohot anakhon niba. Begitu luar biasa yang habis i, ijalang muse 200.000 pada saat i. Songon i ma tangiang ma torus dipalu tiap ari tu amang on. Ala las rohanami, alana memang ndang adong manang songon dia diharaphon disi. Ala boha, molo pesta pe halak, ingkon manyumpang do hita tusi. Mamasumasu, ingkon mangalehon do iba. Molo ison, mamasumasu, dapotan do iba. Kan gitu. Pesta ulang tahun, dapotan do iba. Molo isan, mangalehon i do terus, otik manang godang. Dan itulah yang kita lakukan pada saat itu. Hingga hari ini juga. Alani i ma, molo dijaha di almanak, holan Sungai Labu adong i di pitu pos pelayanan, honorarium, calon pendeta, calon bibelvrouw, i ma da kirim isi. Ala boha, asa murah biaya. Holan sisan ni on ma 25 tahun dinikmati ma kehidupan sampe bocor-bocor pe atapna nikmat do. Paling manuhor ember, molo musim hujan ditampung. Jadi dok boasa ndang diperbaiki, molo ndang udan ndang bocor i amang, ninna. Toho do hape ate, molo ndang udan ndang bocor. Dan itu realita yang sedang kita jalani. Saya lebih menghargai mereka ketika Natal dan Tahun Baru saya papungu angka dongan na, ya, mungkin yang mau membagi belas kasihan kepada mereka, karena mereka memang nggak ada apa-apanya. Jadi setiap tahun baru papungu hami ma piga-piga angka dongan na boi mendukung, holan uang Natal saotik mambaen Khong Guan. Na i do bayangan na hurasahon pada saat i. Dan mudah-mudahan mereka akan memberikan sukacita di dalam kehidupan karena dia bertugas memang dengan sungguh-sungguh. Ya. Jadi pengalaman na hualami tong songon i, ketika aku masih bertugas pada saat itu, baru sekitar 6 bulan, ada baptisan sekitar 100 lebih, tiba-tiba anak boru dohot na mabalu sude angka kerasukan setan, songon i ma martangiang terus-menerus asa boi sogot tardidi. Ba, 2 bulan kemudian marsahit ma au, songon i sahit panas 3 ari, ndang be adong mungkin au tu dokter, alana ndang adong dokter disi. Inanta pe molo nga 2 ari nga loja. Ya, nggak tidur, udah capek. Pasti tertidur. Dia tidur, anak tidur. Tinggal ma salangku. Holan marangan-angan, mohop na ndang tanggung. Ndang adong termometer muse untuk mara, kecuali sapu tangan, handuk kecil. I ma huparas, hulean ma air hangat, martangiang ma au, Tuhan, beha ma molo au dijou Ho. Gelleng dope dakdanak, istri pe ndang adong karejona, tabungan pe ndang adong, songon dia do masa depan ni anak on. Ai na hebat do ho, inna. Ima alusna. Ai songon na hebat hian. Ai godang do anak ni na mabalu jenderal, inna. Anak ni godang mabalu berhasil sude. Boasa mabiar ho, inna. Alani ma hudok, pos ma rohangku Tuhan. Molo pe dijou Ho, alap ma au. Habis martangiang songon i, tur tarpodom ma au. Pagi jam 5, dungo ma au, hubereng. Bah, ison dope istriku, ison dope borungku. Hugoit ma tanganku, ancit, oh, mangolu dope au, pikirku. Itu realita yang sedang kita jalani. Mengapa Tuhan mau sampai seperti itu? Karena memang dokter nggak ada. Seandainya sekarang sudah demam berdarah, dan mungkin kalau 3 hari udah selesai. Tapi Tuhan begitu. Karena itunya kita tidak pernah meninggalkan kasih setia Tuhan buat saudara-saudara kita yang sedang mengalami juga hal yang sama. Karena itu kita harus percaya bahwa Tuhan itu ada dan sampai hari ini. Ate. Nga paganjangku? Molo pe adong na modom, pola persoalan ate. Alana nga jamna sonari. Karena kadang-kadang di rumah juga sulit modom. Molo nga ison boi modom, luar biasa. Iya, nanti pulang pasti kita segar. Iya. Karena itu memang kebutuhan kita, apalagi lansia deh. Molo nga jam na son, apalagi molo na hundulna songon on, nga agak sayu-sayu, tabo dope. Jadi kalaupun tidur, nggak usah kita terganggu ya. Lebih baik kita tidur di rumah Tuhan daripada tidak bisa tidur di rumah. Ya. Kadang-kadang orang kan pergi ke gereja hanya ingin tidur kan, karena memang di rumah nggak bisa tidur, ya. Jadi bersyukurlah kalau kita masih punya rumah Tuhan seperti Daud katakan, "Aku mau berdiam di rumah Tuhan sepanjang hidupku." Karena memang luar biasa molo boi hita modom di tonga-tonga ni huria on, ya. Kalau di pelayanan di penjara, saya katakan, "Kenapa kalian suka di gereja ini?" "Ya, gereja ini kan pakai AC, Pak," inna. "Jadi saya lebih suka kalau kebaktian tiap hari di sini. Kalau bisa lama-lama, karena rumah Tuhan ini lebih enak," inna, "daripada di penjara, daripada di kamarnya." Itu juga di dalam kehidupan kita. Molo ndang boi las rohanta be di gereja on, ndang huboto be, ya. Kita harus bisa bersukacita ketika kita bisa menikmati kasih karunia Tuhan di dalam gereja untuk menuangkan segala keluhan kita, segala persoalan kita, segala pergumulan kita, sehingga Tuhan selalu menampung segala sesuatu. Oleh karena itu, kita boleh menyatakan bahwa percaya kepada Tuhan itu adalah percaya yang total, percaya yang terus-menerus. Dan kita harus percaya bahwa Tuhan akan menyertai kita di sepanjang kehidupan kita. Dan kita boleh mengakui dan boleh menyatakan serta merespon bahwa kasih Tuhan itu kekal untuk selama-lamanya. Alani asi ni roha ni Debata do mamereng hita asa hita boi mangolu sahat nuaeng, boi tarpasupasu, boi dilehon hapas. Adong inang 70 taon, tabayangkon ma 70 taon, ndang hea so jantung i, songon-songon on, terus mau modom, mau kerja, mau apa, mulai 0 sampai 70 tahun. Molo karya ni jolma do, 5 taon nga sega i. Tapi alani karya ni Debata begitu luar biasa. Holan i ma taingot, pasti kita akan bersyukur. Unang pala na asing be taingot. Holan i pe, Tuhan, siang malam tanpa sadar terus berdenyut, beredar darah terus menerus, oksigen terus menerus, matahari ni ari pe terus menerus dohot. Ndang luar biasa asi ni roha ni Debata tu hita. Karena itu kita harus bersyukur. Karena itu kita harus tetap semangat. Walaupun pergumulan dan persoalan itu ada. Di sepanjang hidup kita tetap ada. Mari kita nikmati, kita berjalan bersama dengan masalah, kita berjalan bersama dengan pergumulan, karena memang hidup yang sedang kita jalani ini, nah, hidup penuh dengan kasih karunia. Tuhan mau mengingatkan kita di dalam setiap pergumulan kita, agar kita tetap menggantungkan segala pengharapan kita hanya kepada Dia. Dia mampu dan Dia mau untuk saudara dan saya. Dia memberikan yang terbaik buat saudara dan saya. Dia juga bisa mengalahkan segala pergumulan, karena Tuhan akan memberikan satu harapan seperti apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. "Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat." Jangan berbadan berat ya, berbeban berat. Karena Ia akan memberi kelegaan bagiku. Pikullah kuk dan belajarlah kepadaku. Tentu panggilan Yesus itu juga ternyata bersama dengan pergumulan. Karena itu, apapun pergumulan saudara, apapun masalah, kita serahkan kepada Tuhan agar Tuhan boleh memberikan yang terbaik. Berikanlah yang dapat saudara berikan, terimalah yang saudara ingin terima daripada Tuhan. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Siang hari ini kami boleh bersyukur, Tuhan, kalau Tuhan telah memelihara, menyertai, dan memimpin, sehingga kami boleh merasakan kasih setia Tuhan. Tuhan, pada saat ini kami mau serahkan seluruh kehidupan saudara-saudara kami, anak-anak Tuhan yang boleh hadir pada hari ini. Biarlah juga Engkau jangan membiarkan mereka pulang tanpa membawa berkat-Mu, agar Engkau berkati dengan penuh sukacita yang daripada Tuhan. Begitu juga semua parhalado-Mu, Tuhan. Biarlah juga Engkau memakai mereka sebagaimana mereka ada di tengah-tengah pelayanan. Begitu juga pendeta dan Bibelvrouw. Kami yakin dan percaya Tuhan memakai mereka sebagaimana mereka ada. Tuhan, kami juga mau berdoa secara khusus buat Nyonya Tampubolon, Inang Boru Simanjuntak yang telah berumur 70 tahun dan mendapatkan ulos hatuaon. Tuhan berkati mereka, berikan kesehatan dan sukacita, begitu juga keluarga besar mereka. Kami yakin dan percaya, Tuhan, Engkau sudah memberikan yang terindah, Engkau telah memberikan sukacita. Tuhan, pada saat ini doa dan permohonan kami, kami sampaikan hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Marende ma hita. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on anggulan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.